ke nanglitum aphan puthot thesere kecho pen oso chopathe atomo si nangvanpi thulo. Hako ahut ilong ahavar along jirpi banghini dolo. Lapen alangtum amen lake Rumir lapen Kungri pu henlo. Lasonsi latum banghini arnivang ta dorapet. Anke alanglitum banghini langsok dampo lapen habit amathu theng haihui ta cho-en dam rapet titilo. Arnisi arni theng ridam bom ahut alangtum isi thesere theklonglo. Laso athesere amen lake Kokum pu. Alangtum kangchir ajoine laso athesere irulong likpetlo. Rumir abang ajirpi aphan ithe pilo. Bonta Kungri athesere ke akrok dokok. Lapen Rumir athesere ke akrok avedet. Anke alangtum chingvailo. Laso athesere hem ingki pen chodamnang pusi chingvailo. Lasonsi alangtum hem down rentilo. Anke hem ledet pen laso athesere langdamlo. Bonta laso athesere avedetlo. Anke jirpi banghini ta manghu renti haklo. Anke ajir dingkloi pen chiklo jonni jonthom aphi jirpi banghini ta chimonthilo. Alangtum oso chepathe angthek dokoklo. Lapen alangtum phere duklo. Athe alangtum ke jutang avelang. Lasonsi ajir dingkloi aphi oso amahang pathekpo pu ahut alangtum aning mathalo. Banghini ta isivet tame pusi latum mathalo. Mo asomar atum ta kaiketa dorapet longji aphan. Lasonsi Rumir abang arloso si oso amahang patheklo. Lapen Kungri abang ke pinso so si oso amahang patheklo. Laso asomar aphan rong pen abasa pisi amen ta irpilo. Pinso so amen abang ke Longki pulo. Lapen arloso so amen abang ke Manai pu. Lasonsi laso asomar the pen anuttin ta munthilo. Laso asomar ke kelang pen prekchet pu. Pini atomo ke la-ansi ington-ikkoklo. Lapen jongsi full video van nangjilang pulo tangte comment along nangpachini-iknoi. Lapen jongsi labangso video langmesen pulo tangte subscribe-iktha lapen share-iktha. Kardom.